始めていきましょう。Köszönjük, hogy tudtunk dicsérni téged, Uram, megint. お主よ、またあなたのことを賛美することが叶ったこと、そのことを感謝いたします。Köszönjük, hogy megoldott az a szörnyű fájdalom. そして恐ろしい、そして痛みを伴う私たちの心の中をあなたが一掃してくださったこと、そのことを感謝いたしま Mert す。 te irgalmas vagy, és az összetört dolgot te helyrehozod, Uram. あなたは憐れみ深い方ですので、粉々に壊れてしまったことも元通りにしてくださる、そのような主である方です。 A mai igét is, Uram, kérem, hogy tedd világossá mindenkinek, és ne engedd, Uram, hogy az elalvás ördöge eltávolítson a te igét tanulásától senkit. 本日またあなたの御言葉を学んでいくときに、どうぞ私たちが眠りを催すようなこと、そのこともどうぞあなたが未然に防いで、そしてあなたの御言葉が私たちの心にまっすぐに刺していく、そのような時間を作られますように。 Uram, tudjuk, hogy a sátán mindenféle eszközt bevet, hogy nehogy az ember meghallja te igédet. 主よ、あなたはすでにご存知の通りに、サタンはあなたの御言葉を人々に聞かせまいと、さまざまな妨害を繰り広げていきます。 Így hát benned bízunk, Uram, a Krisztus nevében. それでもあなたを心から信頼申し上げます。主イエスキリストの皆においてお祈りいたします。 Ámen. アーメン。 Nos, a múlt alkalommal 2 héttel ezelőtt tanultunk a Zsoltárokból. Egy héttel ezelőtt egy privát istentiszteletünk volt, amit nem töltöttünk el a YouTube-ra. 先週はですね、プライベートの礼拝というのでしょうか、今 YouTube に上げなかったような礼拝が先週ありましたので、その1週間前のところの詩編68章、それをまた続きで見てまいりましょう。 Nos, akkor a 18. verstől a Zsoltár. それでは早速、詩編68章18節から20節までお読みいたします。 Fölmentél a magas hegyre, foglyokat ejtettél, embereket kaptál ajándékul, mégpedig lázadókat. Most már ott laksz, Uram Isten. Áldott az Úr, napról napra gondot visel rólunk, szabadító Istenünk, Szelá, eddig. あなたは意図高きところに登り、囚われた者を虜にし、人々から貢ぎを受けられました。顔面な者どもからさえも、神であられる主がそこに住まわれるために、褒むべきかな日々、私たちのために重荷を担われる主、私たちの救いであられる神、19節までセラお読みいたしました。 Amikor az Úr Jézus a kereszten kijelentette, hogy elvégeztetett és kilehelte a lelkét, イエス・キリストが十字架刑につけられた時にですね、彼が事切れる最後の時に残した言葉があったんですね。すべてが完了した。このように主がおっしゃった後に、ことというふうに息を引き取られました。 mit értett ez alatt? で、それってどういう意味だったんでしょうか。 Az, hogy magára vette a világ bűnét. Mert mielőtt meghalt, azt mondtam, ha még felemeltettem, magamhoz vonzok mindeneket. Az egész világ bűnét ő ártatlanul magára vállalta. Helyettem is. 主イエス・キリストのその十字架刑に自らつけられたという行為がですね、もう地上のすべての罪を私が一身に背負いましたよという意味でした。そして背負っただけじゃありませんでした。それをひっくるめて背負られて、そしてそのままもう私たちの罪がないよっていう状態にされた、そのことが完了しましたっていう意味でした。 Ezután pedig felment egy bizonyos idő után, felment az Atyaisten jobbjára ül, ahol az Isten そしてで trónusát. すね、史実に書いてあります通りにですね、肉体の命は事切れたんですけれども、主はその後に復活されました。そしていろいろとその地上で復活された姿を表された後にですね、やっと天の御国の、そして父である神の御座の右に座られましたよと、疲れましたよというふうに書いてあります。 Amikor megkorbácsolva, összeverve, véresen, feldagadva vitte a nehéz fakeresztet, fel kellett menni a Golgota hegyre. そしてですね、処刑される前のその苦しいそういう様子も事細かに書いてあるんですね。イエスが捕獲された、
神の御子でしたけれども捕獲されました。そしてですね、拷問を受けたんですね。もう平手打ちを受けたり、唾を吐きかけられたり、それからトゲトゲのついたすごく鋭い拷問道具、鞭でですね、体を打たれて、そして傷だらけになって、その後にですね、なんと自分が十字架けになるその十字架を背負ってゴルゴタの丘まで歩いていかなければいけなかった。こんな風に書いてありました。Ezt mind miattunk és miattad csinálta. Ha olyan ember az, akinek ez nem számít, az bizony nem ártatlanul megy a Gehennába örökké égni. それは誰のために主がわざわざ苦難を受けられたんでしょう。それが私たちのためでした。自分は関係ないっておっしゃらないでください。あなたにもその主イエスキリストがまだあなたがご存じなかったうちに主イエスキリストがあなたのためにもされたことを、せめてそのことをあなたも考えていただきたい、受け入れていただきたいなっていう時間です。De azt hitték, hogy legyőzték, megölték őt, de harmadnapra feltámadt viszont, ez a mi jó hírunk. それでですね、目に見える光景はイエスっていう人を捕らえたよ。そして十字架けにつけたよ。そしてもうそれで処刑されて命がそこでこと切れた。そこまで人に見えていた光景でした。ですから周りの人はですね、イエスを憎んで捕獲して処刑した人たちは、やったやった、これでイエス・キリストを俺たちは任したぞっていうふうに思ったんですね。けれどもですね、そうじゃなかったんです。人がその目に見えているものよりももっと驚くような真実がありました。それはですね、死体を安置していたところからなんと3日目にそのイエスの死体はなかったんですね。イエスは3日後に復活するというその預言の書に書かれていたこと、そのことをまさにそれが真実になる、そういうことがきちっと起こったんですね。Így azok, akik lázadtak Isten ellen, kezdve a vallási vezetők, ha Isten lázad, ez hihetetlen megérteni, milyen vallási vezető Isten lázad. その当時にですね、神の御子であるイエスに真っ向から反感を持って憎しみを持っていたのがですね、当時の宗教的指導者たちでした。宗教的指導者、その時はキリスト教しかありませんからね。ですからその父である神様を信じてそのことを教えながら指導している人がなんと神の御子であるイエスを憎んで捕らえ処刑したんです。És nem csak ők, hanem a külföldiek, a pogányok, a rómaiak is ott részegen ütötték őt meg, kínozták, röhögtek rajta. そしてですね、その当時っていうのは、ヘブライ人たちはローマ帝国の圧政にあってた時代でした。そのローマ帝国の支配下にあった時代ですからですね、処刑される時にもちろんイエス・キリストがその外国人の人たち、ローマ帝国の人たちをはじめとする違法人の人たちも罵声を浴びせられたり、それからやっぱり鞭打ちされたり、そういうことをですね、ことごとくされてから十字架に登られたんですね。Nos, azok, akik lázadtak ellene, azok Isten foglyai lettek, mert azok most a Gehennába égnek és ordítanak a fájdalomtól. そしてですね、今何世紀も経ちました、その出来事から。一体その当時の宗教的指導者や、それからイエスを真っ向から罵声を浴びせたり、拷問したり人たちはどこに行ったんでしょうか。それがですね、その様子もやっぱり火と硫黄の池、そして何も見えないような暗闇の中で決して終わらない焼かれる時間であるっていうことが詳しく書いてある。ですからイエスに真っ向からその反感を持ってた人たち、それからその嫌なことを、それから拷問した人たちはみんなそのゲヘナの方に落ちているよということです。Azóta már több mint 2000 éve ott égnek és ordítnak. Fognak 2000 év, az egy pillanat az örökkivalósághoz képest, ugye? そしてどれくらいの時間もそこにいるんでしょうか。今西暦では2020年です。ですから2000年以上はもう火と硫黄の池に焼かれ続けている方たちがいらっしゃる。そしてそれはですね、それは休憩なしなんですね。休憩ありません。ですからちょっと暑いからちょっと外に出てもう一回戻ろうか、そういう時間はないんですね。絶えず火と硫黄の池の中で焼かれ続ける。そして今までも2000年以上焼かれ続けていた。そしてですね、
決して終わりの来ない永遠に苦しみを続けるということが彼らの運命だとすると、2000年っていうのは一瞬でもあるっていうふうにも考えられると思うんですね。永遠の中から考えると、たった2000年しか経ってない、そんなふうにも考えられるような、もうそれは取り返しのつかない運命を背負った人たちです。Fel se lehet fogni, milyen borzalmas ez. Nem lehet felfogni. で、私たちは想像もできないと思うんですね。自分の体が火と硫黄の池に絶えず焼かれ続けている。そして何も見えない。人の歯ぎしりしか聞こえない。そんなところに私たちは入ったことがないものですから。Éppen ezért Isten a fiát küldte, hogy legyen szabadítás az embernek, ingyenes, helyettünk ő kínlódott, és ez nem kell valakinek. Hihetetlen. 聞いただけでも自分は嫌だって思う人はいると思うんですね。永遠に休憩のないところ、火と硫黄の池で焼かれ続ける、決して終わりない、もうないよっていうところに行きたくないと思う方はいらっしゃると思う。そしてそのためにイエス・キリストが私たちのために十字架につけられた。ですからそこはですね、私たち無償なわけです。それを聞いたり信じたりすることは。せめてですから、イエスがそうされた理由を今確認したという、そういう流れでした。Tisztelt videónéző, én most elmondtam és figyelmeztettelek, mi a valóság. Te dönthetsz úgy, hogy téged nem érdekel, lesz semmi között hozzá, de halálod után 2000%, hogy fogsz emlékezni erre az órára, hogy ezt hallottad, és esetleg elutasítottad. そしてですね、今ビデオをご覧になっている皆さんにも呼びかけます。親愛なる兄弟姉妹の皆さん、そしてビデオを視聴されている皆さん、あなた方が今ご自分で決めることは自由な決断です。今私はそのイエス・キリストがなぜ十字架刑に疲れたか、それを今紹介いたしました。その理由がどうだったか。そしてそれをですね、信じて受け入れるのか、それともやはり自分には関係ないよと決められるのか、それは皆さんのそれは自由な決断です。そうですね。そしてですね、その後にもし肉体の死を受け入れられた時にですね、その時に本当の皆さんの真実が待っています。そしてその時にですよ、もう2000万年以上のその長い年月後悔し続ける、そういうことを自分が迎えるのか、それともそれはもう迎えない何かまっさらな自分になっているのか、それも皆さん一人一人の自由選択です。A 18. vers így végződik. Most már ott laksz, Uram Isten. Már fent van az Isten. Ott nem tudja már senki őt támadni, az Úr Jézust. Nincs is semmi lehetőség. Ő az Urak, Ura, Királyok királya. そしてですね、そういうことを受けて、ダビデがですね、神の霊を受けて、今ご紹介したところです。詩編の68章の18節、その結びのところにですね、神であられる主がそこに住まわれるために。ですからもう人間に侮辱されたり、拷問を受けたりしないで、そうじゃなくて神が住まわれている天にもう主がそこにいらっしゃるということをダビデが霊を受けて、このように書き記しています。Áldott az Úr napról napra gondot visel rólunk, szabadító Istenünk. 19節、褒むべきかな。日々私たちのために重荷を担われる主、私たちの救いであられる神。Vegyük észre, hogy itt ki van emelve, hogy szabadító Isten. Nem, hogy napról napra gondot visel rólunk az Isten. Nem ezt mondja, hanem napról gondot visel rólunk szabadító Istenünk. Mitől szabadít meg? Hát a Gehennától, a bűntől. 今お読みしたところ、19節もそうでした。日々私たちのために重荷を担われる主と書いてある。ですから、もう一回やったからやめたよじゃないんですね。そうじゃなくて、日々私たちのために、そしてその理由付けとは、私たちの救いであられる神。このように書いてある。És a 20. versben megértjük, hogy világosan miről van szó. Isten, ami szabadító Istenünk, az Úr, Jahvé, a mi Urunk kihoz a halálból is. Hát persze, örök élet. 20節、神は私たちにとって救いの神。もう一回リフレイン来ましたね。そして神様っていう言葉っていうのはヘブライ語でイガーウェっていうそういう発音なんですけれども、それで旧約聖書ですからヘブライ語で書かれていますけれども、死を免れるのは私の主神による。
Aki Krisztus befogadja, örök élete van. Ez nem olyan, hogy ma van, és holnap nincs. Már halált nem is ízlelünk meg soha. Ezt értsétek meg, milyen fantasztikus jó hír. で、私たちはですね、もうこの意味はわかるということです。なぜなら私たちはですね、主イエスキリストを信じて、そして自分の人生の主だよって受け入れた者たちです。ですからもうそういう私たちはですね、決して死の恐怖に苛まれるっていう日はもう来ないんですね、私たちには。もう私たちには天の御国へのその道筋がもう作られています。さあ、ここで János 11:25-26. Jézus ezt mondta neki, Mártának. Én vagyok a feltámadás és az élet. Aki hisz én bennem, aki nem hisz, az nem számít, aki hisz én bennem, ha meghal is él. És aki él és hisz bennem, az nem hal meg soha. Hiszed ezt? さあ、ヨハネの福音書11章25、26節、マルタという女性に対して主イエスキリストが謎々のようなことをおっしゃるんですね。イエスは言われた。私はよみがえりです。命です。私を信じる者は死んでも生きるのです。また、生きていて私を信じる者は決して死ぬことがありません。このことを信じますか？ Erről van szó. Erről van szó. ということを今説明していただけです。 Mivel ez ilyen, én nem terveztem, hogy ezt beszéljem, ezt Isten adta most, és ez ilyen evangelizáló beszéd, kár ehhez bármit hozzáadni, erre ezt hagyjuk így, csak akkor jövő héten menjünk. 私はですね、なんかこんな風に話さなくちゃって細かく組み立てて今決めて話してたわけじゃなくて、やっぱり神様が今自分でもちょっと意外だなと思ったんですけど、ここまで導いてくださって、ここが一区切りなんじゃないのっていう風に例で示されたんですね。それで今日これすごく濃い内容で、そして大切な真実のことを今見てきたと思います。 Uram, dicsőség neked! それでは締めくくりのお祈りです。主よ、あなたに栄光がありますように。 A te irgalmadat kérem mindenkire, aki itt van, esetleg valami, te dolgozz mindenki szívébe úgy, hogy te akarod. Ez a lényeg. 主よ、ここにいらっしゃる一人一人の方たちの心の中で、どうぞあなたがその方の心の中で、あなたの御心のままに働かれますように。 És a videónézők, akik ezt nézik, és esetleg félnek, azok vallják Úrnak Jézust, és higgyék, hogy az Atya feltámasztott őt a halálból, akkor megmenekülsz. Róma 10:9. そして今この YouTube の動画をご覧になって心に恐れ、心配、恐怖の生まれた方たち、どうぞ今すぐあなたが主イエスキリストを人生の主にされる、そのことを祈りで告白されますように。人はその口で主を人生の主だと告白し、そして神が主イエスキリストを主の淵からよみがえらせてくださったと信じるなら、あなたは救われるからです。 Krisztus nevében. Amen. 主イエスキリストの皆においてお祈りいたします。Amen. アーメン。